Moral geutanyoe tatonjolkan. Bék tapriek-priek baliho-baliho gob. Nyan kon buet ureuëng modern, kon buet ureuëng carông. Bék neujak priek-priek baliho gob. 500 ribée saboh. Man 50 boh priek. Kon payah peugah haba sidroe ureuëng nyan. Nyan timeunan tanyong bak droe teuh. Meunyoe Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana min tin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Wa qala aidan fi ayatil ukhra, wastaghfirullah innallaha kana ghafurar rahima. Wa qala aidan, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah suboh nyang mudah-mudahan geubri rahmat mandum oleh Allah. Puji syukur geutanyoe selalu untuk Allah. Tapujoe, tapeurayeuk, tapeuagong, nyan hasil jih meudaleh keu geutanyoe, kon keu Allah. Kiban muphom jih, meuseu hana tapeurayeuk, Allah cit rayeuk. Hana tapeuagong, memang nyan zat nyang maha mulia. Kiban hasil keu geutanyoe, maka geutanyoe peumulia Allah, geutanyoe tapeurayeuk Allah, Allah geubri balasan keu geutanyoe, geubri hase. Sehingga segala sesuatu mandum bak Allah tameulakée, taserahkan kepada Allah. Tanyoe geuyue useuha, geuyue keureuja, takeureuja. Akhé that singoh meuteuntée nyan na ka na lam iéleumé Allah. Nyoe meunoe hase, tanyoe gohlom tateupeue, nyang keujeuet geuyue keureuja, geuyue useuha. Meuseu hana tauseuha, meunyoe ka geumeujanji na raseuki, kareuna han trok keudroe rumoh geuh intat breueh meuumpang-umpang. Hana meusoe intat, meusti taseutôt. Raseuki meusti tamita, mangat na, mangat deuh useuha. Ya, meunan. Meunan si ibadat. Ka neuyue lé Allah tapeubuet. Akhé talakée sabe nyang gét bak Allah. Udeb beugét, ya Allah, óh akhé udeb neubi beugét. Óh tameudoa, tameulakée bak Allah, teumasok talakée ampunan dosa. Ya Allah, neupeuampon dosa lôn. Allah Subhanahu wa Taala, óh watée ka tameulakée, peue lom ka tapeugah, yôh gohlom talakée, "Ya Allah, lôn le that desya. Lôn ka salah, lôn ka silap. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah." Neukheun lé Allah, "Hamba lôn iteupeue na lôn." Ya. Tateupeue na Allah sehingga tameulakée bak Allah. Maka ketika kita tidak pernah minta kepada Allah, tanggap lé geutanyoe seb keudroe teuh, maka manusia tersebut terkategori kepada manusia yang sombong. Na'udzubillah. Kemudian meuseulaweuet sabe keu Rasulullah. Keupeue tameuseulaweuet keupada Nabi? Kareuna geuyue lé Allah. Ata neuyue lé Allah. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Nyan peurintah Allah. Geuyue lé Allah, maka tameuseulaweuet. Neupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, "Aqrabun nas ilayya yaumal qiyamah aktsaruhum salatan alayya." Ureuëng nyang paleng toe ngon lôn singoh di akhirat, di yaumil qiyamah, ureuëng nyang le meuseulaweuet keu lôn, nyang le. Óh geumeuceukat nyang le, berarti na. Óh geukheun na, gohlom tée le. Kadang cit sigoe, sira teubiet. Habéh le lhée goe. Lhée goe hana kira le. Nyang kheun na, na meuseulaweuet. Meujan-jan. Tapi watée ka geumeuceukat beule, itu pasti ada. Maka geuyue beule, seumaken le, seumaken meutamah toe tanyoe ngon Rasulullah singoh di yaumil qiyamah, meunan neupeugah keu droeneuh lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beukayém tameuseulaweuet keupada Rasulullah. Oh, lam seumayang na seulaweuet, hana meuceukat meunan, meunyo hana meuseulaweuet, cit hana kira seumayang. Ha, jadi nyoe luwa seumayang. Sidroe-droe teuh sira taduek. Meuseu Maghrib na reuncana preh Isya lam meuseujid, nyan leubeh gét tameuseulaweuet sira tapreh. Di rumoh meunan cit beule seulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga beugét itikeuet teuh keupada keuluwarga Nabi. Ya, tameudoa lom, ya Allah, tamah rahmat dan salam keupada keuluwarga Nabi. Sehingga seulaweuet nyan teudeukheun, "Allahumma salli ala sayyidina maulana Muhammad wa ala ali." Teutap na. Nyan urutan keumuliaan. Keupada keuluwarga Nabi bandum dan keupada para sahabat. Nyan cit geuyue. Bék tanggap, bék tengok, kadang-kadang teuk, oh, ma, ka habéh watée lom inan, bah habéh watée biôh. Ha, seulaweuet, tameudoa keupada Allah, tameulakée beutamah rahmat dan salam keupada Nabi, geubri laba geutanyoe lé Allah. Kemudian, saleuem takzim lôn keupada Imam Besar Masjid, keupada Teungku Khatib, keupada gurée-gurée bandum, Bapak dan Ibu peserta jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Tapeugah haba siat mantong. Bibi ék lôn dong. Manusia lhée macam, lam saboh hadis Nabi geuyue peumulia lhée macam ureuëng. "Irhamu salasatan minan nas." Tagaséh lé gata lhée macam manusia. Geuyue peumulia, han geubri peukhék, han geubri peuhina. Yang pertama adalah azizan zalla, orang mulia yang jatuh hina. Ureuëng mulia nyang rhot meuleupok hina, geuyue peumulia, geuyue gaséh, geuyue sayang. Bék takheun bah meunan, bah rasa sigoe, ya, nyan cah takana bak babah geutanyoe, bah beujeurai. Ha. Oh, bangkrut gob, bah rasa mangat tuoh, mangat tuoh hana péng lagée lôn. Beusaba geutanyoe. Ha. Trok bak keunan hai teumé geuh itikeuet. Nyoe tageuyue lé Nabi. Tagaséh, tasayang, bék tapeuhina ureuëng nyan. Ureuëng nyan teungoh mendapat keucobaan, bisa jadi cobaan atau peue nyang geulakukan lé gobnyan hana tateupeue tanyoe sehingga ka meunan. Nyang meunan nyang geuteurimong. Ya, jadi ureuëng meunan bék tabiarkan dalam keusendirian. Tapeugah-peugah haba. Ya, tapeugah hubungan, tahibur, Beujeuet geutanyoe teumpat geucurhat sipeue-peue lagée nyan, beujeuet geutanyoe keu teman membicarakan sesuatu yang sedang mereka hadapi, nyang geubri leubeh geutanyoe lé Allah. Nyan ko. Nyang tanyan laba mandum nyan. Nyang pangkai bunoe, nyang dagang geutanyoe bunoe, nyan peurintah nyang geuyue lé Allah nyang limong watée, nyang wajéb-wajéb, nyan nyang dagang geutanyoe nyang utama. Nyang teumasok lagée ata saat nyoe, nyan laba dagang. Ha. Peubuet-peubuet sunat, seumayang sunat, meuseudeukah, tulông aneuk yatim dan sebagainya, nyan laba dagang. Nyang dagang nyoe seumayang limong boh watée. Nyang inti daripada persoalan ibadah nyang Allah peruntukkan, nyang Allah wajibkan kepada geutanyoe, nyan inti dagang nyang tamsil udeb lam donya. Pakriban cara dagang bunoe, bék keumbali modal, beuna laba, mita leubeh. Karena geutanyoe pasti geukeumbalikan keupada asai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ketika perintah-perintah Allah Subhanahu wa Taala, baik nyang wajib maupun nyang sunat kita ingkari, nyoe geupandang geutanyoe hana adab. Nyang meunan mantong bahasa jih, geupandang hana adab ngon Allah. Tidak pandai berterima kasih, apalagi tidak mau berterima kasih. Berterima kasih kepada Allah adalah dengan menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu wa Taala. Nyan teurimong gaséh keu Allah. Maka meulangkahi, apalagi taingkari, nyan geupandang hana adab. Maka orang yang tidak ada adab, yang tidak punya adab, hana layak tempat dalam syurga. Nyan nyang meunan imbas jih. Pakon takufur kepada Allah? Mengapa kita tidak suka kepada perintah-perintah Allah? Kaifa takfuruna billah? Mengapa kamu kafir kepada Allah? Padahal dulunya kamu tidak ada. Tanyoe hana. Tanyoe nyoe ata geupeuna. Nyang na cuman Allah. Yang maujud itu cuman Allah. La maujuda illallah. Tidak ada yang maujud kecuali Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian kita ada, nyoe geuadakan geutanyoe oleh yang ada. Soe nyang ada? Nyang keu Allah, zat Allah. Geutanyoe hana. Maka geutanyong lé Allah, "Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum," kemudian Kami hidupkan kamu. Geupeuudeb lé Allah. Dari hana geupeuna lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena geutanyoe manusia berhubungan dengan kalimat tidak ada. Meunyoe Allah tidak terhubungkan dengan kata tidak ada. Gohlom pernah tadeungoe bak babah gurée-gurée geutanyoe, baik dalam lewat nasihat keu geutanyoe, lewat ceramah, lewat pengajian, hana pernah lom tadeungoe kalimat geupeugah bak geutanyoe, "Jameun yoh gohlom na Allah," nyan hantom tadeungoe. Ha. Jameun yoh gohlom na Tuhan, hantom tadeungoe, bak ureuëng bangai pih hantom tadeungoe. Ya. Berarti tidak ada hubungan dengan kalimat tidak ada Allah. Geutanyoe na, dulunya kita tidak ada. Kemudian ada, nyang peuada nyan soe? Nyoe keuh peutatusoe. Ya. Ya, taiktikeuet na Allah. Tapatéh peue nyang geupeugah lé Allah. Karena kita dulunya tidak ada. Wa kuntum amwata fa ahyakum. Tsumma yumitukum, eunteuk maté lom geutanyoe. Nyang peuna bunoe, nyan keuh nyan nyang peumaté geutanyoe. Tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un. Geukeumbalikan bak sot lé Allah untuk geuteumanyong persoalan-persoalan. Nyang geutanyoe lalui, nyang geutanyoe lakoni, nyang geutanyoe keureuja dalam donya. Segala aktivitas kita tidak terlepas daripada persoalan singoh di akhirat. Maka hati-hatilah, mandum geutanyoe berhati-hatilah dalam bekerja. Mari mengumpulkan pahala. Mengumpulkan perbendaharaan pahala nyang le. Karena mamandum nyang geubri lé Allah ujian. Panyang umu nyan pih ujian. Le harta nyan pih ujian. Sehat badan juga demikian. Sering sakit-sakitan juga demikian. Allah ingin melihat, oh na tingkat kesabaran. Meunyoe geubri nikmat lé Allah, oh na tingkat menggunakan nikmat itu. Rahmat nyang geujok lé Allah nyan, oh na tingkat cara menggunakan, cara mengelola. Semua ada hikmahnya dan semua ada persoalan. Mudah-mudahan beuseulamat teumandum. Oh tawoe bak Allah. Maka ante meurumpok ngon doa seulamat, neuyue kheun, neumeudoa keu lôn seulamat iman. Kadang bak ureuëng nyang neuyue nyan, nyan keu ureuëng nyang teurimong doa. Doa droe kadang hana geutuwöng. Ka hék tameudoa kadang gohlom geurespon lé Allah. Tapi lagée nyan geumeudoa lé sidroe ureuëng saleh bak meurumpok, "Abuwa, neumeudoa keu lôn seulamat iman." "Gét neuh, insya Allah lôn meudoa, meunan cit gata tameudoa keu lôn." Rupanya biet-biet geumeudoa dan biet-biet geuteurimong lé Allah. Penting doa-doa ureuëng-ureuëng saleh. Ya. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Jadi nyang peureulée bunoe nyoe nyang di luwa nyang wajéb-wajéb. Nyoe nyang laba deungon peugah. Geupeugah lé Nabi, nyoe mangat le laba. Nyang pertama bunoe poin jih adalah azizan zalla. Tagaséh, tasayang ureuëng nyang mulia, tapi kemudian jatuh hina. Entah apa persoalan, nyan hana peureulée tabahas nyan tanyoe. Tapi ban taeu geuh nyan ka hina ureuëng nyoe. Kasihani dia. Nyoe meunoe akhlak Rasulullah. Nyang meunan. Lagée geutanyoe na ngon-ngon sabe ngon-ngon sabe-sabe pengusaha. Sabe-sabe na beulanja kaim, tameuduek-duek, tamepeugah-peugah haba, masalah dagang dan sebagainya. Ureuëng nyoe ngon geutanyoe nyoe ka jatuh. Coba, beuleubeh le daripada beureutakon tapeugah haba. Tajak, taduek-duek, tapeugah haba, tahibur. Nyan mita laba nyoe. Tapi meunyoe memang persiapan untuk diri geutanyoe han tatem, nyan hasil jih keu geutanyoe nyan. Tapi juga kita tidak mau. Hana galak takeureuja, dan bahkan han tatem takeureuja. Berarti tanyoe hana galak seunang di akhirat. Keudroe teuh han tatem. Kon keu gob. Keudroe teuh han tatem. Sebab setiap kebajikan yang geutanyoe lakukan, nyan adalah hasil daripada kerja itu, geubalah geutanyoe oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang keu nyan laba. Kemudian yang kedua, wa ghaniyan qad iftaqara. Ureuëng kaya nyang ka gasien. Ureuëng kaya nyang kemudian jatuh papa, ka gasien. Ya. Nyan pih ureuëng nyan han geubi peuhina, geuyue peumulia. Pakriban tingkat martabat geuh nyang meurasakeun. Nyoe keuh nyoe dalam hal yang cukup carông Rasulullah selalu memposisikan manusia sesuai dengan keadaannya. Nyoe cit ureuëng mulia, geupeumulia. Sebagai contoh, jameun sidroe raja, watée geudrop, watée geuneuk peunjara lé Saidina Ali, geutanyong bak Saidina Ali, "Na peunjara gata Ali, tapeugét ilée." Ya. Geukontrol lé Rasulullah. "Ali, nyoe teumpat éh han cocok keu teumpat éh raja nyan. Raja nyang akan tadrop nyan." Nyang meunan pike akhlak Rasulullah. Masalah dia ada persoalan, ya, dia dijalani hukuman. Tapi kebiasaan jih kiban. Yang bisa ditolerir, nyang geuyue peubuet. lé Rasulullah, "Posisikan dia sebagaimana layaknya ketika dia tidak kita tangkap, ketika dia di luar." Watée jih luwa kiban, teumpat éh jih kiban, cari. Meuhan bék tatheun gob. Nyan akhlak Rasulullah. Ié mangat. Ya. Sehingga raja nyan lam peunjara jih, biet-biet pih wék. Istirahat. Enteuk uroe-uroe geuyue mita lé Rasulullah kurma, teupông, geuyue keubah keu jih. Ruti. Watée ka habéh masa tahanan dijalani, ka geubi thèe bahwa droeneuh ka bebas uroe nyoe, ka jeuet teubiet. Ho lôn jak lé. Hai, ya Allah. Ka jeuet teubiet. Ka jeuet inoe lôn. Hai, pakon meunan nyoe ka bebas droeneuh. Ilôn leubeh bebas dalam nyoe daripada i luwa. Ya. Inoe jeuet lôn istirahat. Enak di sini. Rupanya meunoe Islam. Rupanya begini akhlak Rasulullah. Sehingga Raja Safana nyoe tamong Islam, Teungku. Jadi gara-gara sikap Rasulullah. Ngon sikap Nabi tamong Islam ureueng. Nyan keuh meunan tacok nunggu tanyoe, bèk tanyoe, karena tanyoe keu Nabi, bèk sampai ngon sikap geutanyoe gadôh ureueng meunasah. Baik bang sigoe seupôt nyan, ban meurunoe, mangke ban beugöt. Ka trép keu lakèe-lakèe bang, hana neubi-bi. Seupôt nyan ireueng khom jumik sigoe. Beuh hana bi kubang ikheun. Meuruh dikheun hayya 'alas shalah, peuet goe. Kana beureusoe ata-ata hantom beureusoe kheun inan nyoe. Maghrib. As-salatu khairum minan naum. Sabab nai deungoe-deungoe di lewat jih. Inan laju tadeuet, tapeumalèe, tapeukanjai, hana sép inan babak keudè kupi. Soe-soe na lewat, ya, awak kheun salatu khairum minan naum maghrib. Nyan dak teupupah jak lé. Pih teuntèe-teuntèe lé gob jih peugah, "Pakriban ka kheun as-salatu khairum minan naum maghrib?" Laén hana kutupat kheun, cit nyang kubang sigoe. Meunyan takurupah. Mangka peue ka kheun nyan, mangka na si ureueng nyang éh maghrib. Nah, hai wai. Le cit akai jih. Kupeugah lôn leubeh gèt taseumayang daripada taéh. Pane meucé saboh ureueng teungeut. Lalu uroe kan teungeut sit. Dan meukan teungeut ka trok ureueng meunasah, ikheun lé jih. Tapi Teungku Bileue bunoe brek sép brat beungèh. Geuteunak lom. Jadi, keuntô ureueng. Malah deh keu gobnyan salah. Hai, nyan teungoh meurunoe. Untuk diperbaiki. Ka keuneuk-keuneuk malèe bila peureulèe tahe, non ya lé. Ada je iya. Nyan bèk neuboh pikeran ata salah bunoe. Meunyoe roh hana salah, nyan beutôi han. Nyan singoh teuneubang ka teuingat neuh hanjeuet peuet goe hana salah. Wa goe sapeue jih. Bèk peuet goe salah, dua goe ka jeuet. Jadi, bèk tapajok nyan contoh kecil. Ya, meunan. Demikian yang lain. Mestinya kita bijak. Bancara bubèk gadôh ureueng di bancara. Ha, bubèk gadôh ureueng. Tapeumakmu. Dengan sikap-sikap geutanyoe. Dengan akhlak geutanyoe. Nyan buet-buet geutanyoe nyan tutur kata itu adalah dakwah bil hal. Cara geutanyoe menangani persoalan itu juga dakwah. Nyan. Jadi ureueng syik lôn, lôn tuan gurèe-gurèe nyang meutuwah, ibu-ibu yang berbahagia. Mudah-mudahan seumaken toe tanyoe ngon tawoe bak Allah, akhlak beuseumaken gèt. Sabab nyang tamong syeuruga singoh di akhirat ureueng nyang gèt akhlak. Ya. Nyang gèt akhlak. Di antara geutanyoe mandum, ureueng nyang gèt akhlak. Karena memang syeuruga nyan geupeugèt lé Allah keu ureueng nyang gèt akhlak. Terutama karakter dia dengan Tuhannya bagaimana. Ngon Allah kiban akhlak. Ya. Jadi umum that ya. Bisa siapa saja. Bisa saja seorang bawahan masuk syurga, majikan tidak. Bisa saja. Tergantung karakter dia itu macam mana. Akhlak jih bagaimana. Mi akhlak dengan Allah, terutama dia taat kepada Allah, dia malu bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Malèe geuh. Malèe teutap cit. nyan ka gét akhlak. Malée, susah tinggai seumayang. Tingkat gohlom seumayang ka susah. Gohlom geuseumayang. Siat teuk keuneuk seumayang, tapi gohlom geupeubuet. Igob ka seumayang, meuri susah. Lam batén geuh nyan merasa tidak nyaman, dan ini tidak bisa dibuat-buat. Hanjeuet tapeugah tanyoe. Tapeugah bak lahé, han tem lé batén, karena hati tu enggak bohong. Tapi ketika nyoe ka terjadi, mudah-mudahan geutanyoe ka geusayang lé Allah. Ya, meunan. Susah cék con geudeh. Sehingga óh watée ka lahé meuri eu lé gob bak karinah tanyoe ureuëng susah, lagée susah that, itanyong lagée na beuban geuh, peue lé susah that. Gohlom lôn seumayang. Gohlom lôn seumayang. Karena ka lheueh ba meunoe. Nyan bisa jadi deungon hana tasangka, jeuet keu peulajaran keu ureuëng tanyong bunoe. Nyang keu ureuëng tanyong nyan. Pakon lé susah that droen? Gohlom lôn seumayang. Ka 15 minét ka lheueh diazan, tapi gohlom lôn seumayang. Hana nyaman lom nyoe. Oh, geuh meunyoe meunan jak seumayang lé, bék susah. Beudôh jak seumayang. Likot geuh nyan, nyoe bang nyoe jeuet keu peulajaran, geureunungkan. Ijih gohlom seumayang, dikeuneuk jak seumayang, cuman teulat gohlom ijak, 15 minét ka lheueh azan, gohlom seumayang. Begitu susah. Ilôn cit hana kuseumayang. Ibang nyang tanyong nyan cit tan geuseumayang. Jeuet keu peulajaran teungku. Ya, nyan kan. Nyan kok hana payah dakwah tadi ada. Nyan keuh nyan sikap geutanyoe menjadi dakwah bagi orang lain. Ha. Dan óh watée tabi nasihat, lheueh deungoe ureuëng sakét sehat lé. Ya, meunan. Pakon sehat? Ada pencerahan, terutama pencerdasan. Jadi, beucerdas ureuëng deungoe lé tapeugah. Ya. Dan nyoe pencerahan, bukan ejekan. Nyoe penting that akhlak. "Inna akramakum indallah atqakum." Ureuëng nyang leubeh mulia di antara geutanyoe mandum singoh di sisi Allah, ureuëng takwa. Toh ciri ureuëng bertakwa, akhlak geuh. Ya, meunan. Gét akhlak, terutama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ka dua boh lé. Nyan ureuëng nyang meubunoe geusaran lé Nabi, geuyue peumulia ureuëng nyang mulia sudah jatuh hina, nyang kaya sudah menjadi papa, nyan dalam rangka menjaga etika geutanyoe, akhlak tanyoe terhadap gob. Nyan meunan. Bila peureulée taseumangati lé geutanyoe. Bah hana lé pangkai meugeuteubiet hana lé u keudè. Tapi gara-gara haba geutanyoe sikrek tajak u rumoh takunjungi, tapeugah-peugah haba, ka meuseumangat lom ya. Terbantu lom keluarga geuh nyan. Bukankah ini juga pahala? Nyan meunan. Hal-hal lagée nyoe nyang memang di akhé-akhé masa ureuëng kadang-kadang ka kureueng peduli sesama, geutanyoe dalam Islam nyoe mantong syarat dengan ajaran-ajaran lagée nyoe. Kembali geutanyoe kepada agama droe nyang beutôi that-that, ka pasti beutôi, asai tageusé bak agama droe beutôi bék muwéh-wéh ho laén, insya Allah geutanyoe terbina dengan baik. Yang ketiga, yang ketiga, wa faqihan yal'abu bihil juhal. Ureuëng alim fikah yang dibodoh-bodohi oleh pemimpin yang jahil, yang zalim. Nyan tagaséh cit. Ya. Ureuëng alim. Ya. Nyang ipeu'oh takheun lé gob. Ya. Nyang mudah-mudahan terjaga dan bék tahina. Jadi bék bagah that suara-suara sumbang, sebab suara nyang teubiet termasuk ceramah lôn nyoe. Bisik-bisik kita mandum meutuléh. Singoh di akhirat, geupeuleumah mandum lé Allah. Hana gadôh suara. Bék neupike ka gadôh. Teureukam dum. Peue bukti? Nyoe pat na alat rekam. Nyoe teupeugah lé manusia. Hana ipeugét alat rekam nyoe, ayat Allah punya alat untuk mengulang kembali putra yang terbaca alam dunia. Untuk mengulang kembali peue nyang tapeugah masalah donya. Apakah ini kita sanggup tanggung jawab? Jadi, bèk salah seumiké tanyoe. Bèk tapiké tanyoe nyang geutuléh lé malaikat cuman buet. Bukan. Buet geutanyoe. Buet geutanyoe tacok, tagob, tatinggai seumayang. Bukan nyan mantong geutuléh. Teumasok geutuléh juga suara-suara lantang geutanyoe, nyang ngon suara geutanyoe nyan pecah belah umat Islam dan tidak menguntungkan kepada agama Allah, itu juga ada tanggung jawab. Berhati-hati. Beutasah geuteupeue lé Allah. Ya. Meunan cit, bak takira-kira nyoe meunyoe sinoe taduek hana soe kalon, ka jeuet tamubuet laju. Jadi, sifeut basar Allah, cara melihat Allah, ya, kasyful masmu'at, terbuka lebar. Hana meusöm. Itanyoe pandangan tanyoe ka terbatas, karena pandangan tanyoe nyoe ata geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, sebagai manusia ka jeuet ka cocok meunoe pandangan. Ya. Meunyoe tumboh tembok-tembok di takalon pih nyan, ya goe pikir ka ureueng deh. Nah, ya normal mantong jok. Tapi pan, mana ada mungkin sama dengan penglihatan Allah. Mamandum deuh kalon. Pendengaran Allah, kasyful mar'iyat. Hana terdinding. Allah mendengar tidak butuh alat dengar. Hana peureulèe seulaput gendang telinga. Allah tidak punya pendengaran lagèe geutanyoe. Hana pakai geulinyueng. Hana pakai aneuk geulinyueng. Melihat bukan ngon mata, ka lagèe kelompok mata lagèe geutanyoe, ndak. Maka dengan taingat nyan, kita akan hati-hati dalam berbuat dan akan hati-hati dalam mengeluarkan suara geutanyoe atau pembicaraan-pembicaraan geutanyoe, karena hana terdinding dalam pendengaran Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, sehat geutanyoe, gaki geutanyoe, kalon lé Allah ho taba. Roh tajak u meuseujid nyang gaki nyan, syukur kepada Allah. Ya Allah, terima kasih. Gaki nyang lôn neubi keu lôn, lôn pakai bak jalan nyang Droeneuh yue, ya Allah. Nyan mamandum anugerah Allah tu. Kon keubeutulan tanyoe roh tajak u meuseujid, kon. Kon keubeutulan roh taseumayang. Kon keubeutulan tanyoe galak keu agama Allah. Bukan. Tapi nyoe rahmat Allah, geupeugalak lé Allah Subhanahu wa Taala. Até geutanyoe geukelola lé Allah Subhanahu wa Taala. Ka sayang Allah geutanyoe. Ka gaséh tanyoe lé Allah. Beubrat terima kasih kepada Allah. Mamandum manusia nyang geupeujeuet lé Allah itu peue, Teungku? Bahwa besok di akhirat ada persoalan-persoalan yang dahsyat. Pakon harôh ibadat? Pakon droeneuh nyoe rhot ibadat? Pakon droeneuh nyoe rajin salat? Bahkan suboh teungoh gob mangat éh neutem beudôh. Pakon? Kon kareuna hebat geutanyoe. Nyoe peunteng. Mangat bék talupakan Allah. Nyoe mandum anugerah Allah. Geugrak até geutanyoe, geubi mata keupada geutanyoe, mata nyang galak meujaga, meulihat Al-Quran. Di larut malam mantong neumutalaah kitab, mantong neubaca-baca Quran. Terima kasih, ya Allah. Mata ada manfaat. Neubi pendengaran untuk mendengar nasihat. Terima kasih. Selalu saja manusia itu mestinya berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Taala. Geubi sehat, rot untuk taibadat. Geubi harta lé Allah, menyumbang di jalan Allah. Teupaut até ngon meuseujid, ngon pesantren, ngon aneuk yatim, ngon ureuëng papa, ngon ureuëng gasien nyang butuh bantuan. Terima kasih kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allah mengingatkan geutanyoe, Allah geujaga geutanyoe supaya singoh mangat glah di akhirat. Hadirin yang berbahagia, bacut teuk setelah geutanyoe sangat taat kepada Allah, jangan lupakan peue nyang geupeugah lé Nabi. Uroe nyoe ka na ajaran-ajaran, naudzubillah, lakée doa bék trok bak geutanyoe. Nyang peunteng that geupeutimang tok ayat Quran, hadis Nabi, mau sahih mau tidak sahih, ndak ada urusan, karena Nabi nyan manusia. Naudzubillah min dzalik. Ketika tameuiman kepada Nabi, peue makna meuiman kepada Nabi? Oleh taakui bahwa Nabi Muhammad nyoe Rasul Allah, dan taiktikeuet keu Nabi nyoe beutôi, dan buet Nabi beutôi, nyan wajéb lam iktikeuet dalam akidah geutanyoe. Akidah umat Islam tidak boleh tidak. Beucinta that kepada Rasul. Karena bunoe cinta kepada Allah ka pasti teungku. Tidak boleh tidak. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Jadi, ketika geutanyoe ka cinta, nyan tamong taat keunan. Meunyoe ureuëng hana taat, beupat cinta meutaat geutan. Nyan meunan. Jadi, ban teuingat, kon sabe, lôn yakin dan percaya. Kayém Allah bak babah teuh. Ya Allah, nyan kayém. Gak bisa dimungkiri. Hana peue, nyan hana peue jak peuriksa lé gob, dah hana peureulée tapeugah-peugah bak gob. Bahwa na deukeue Allah sabe. Mandum dah yakin, ya. Teulat mantong, ya Allah, ka teulat lôn, pasti. Nyan bék tapeugah lé ureuëng yakin seumayang. Nyang hana seumayang, nyan cit kheun, "Ya Allah, ka habéh capli lôn rot lé leumo." Ya, bak Allah cit peugah. "Ya Allah, hana ka seumayang," kheun lé sidroe ayah bak aneuëk. Geupeuingat cit deungon kata-kata Allah. Keutika teuingat keu Nabi, meuseulaweuet. Peue makna teuma seulaweuet geutanyoe keu Nabi? Hai Allah, bunoe geumeuseulaweuet. Ya, ka lheueh tapeugah bunoe bak awai. Seulaweuet geutanyoe kareuna geuyue lé Allah. Fadilah jih tameuseulaweuet mengikuti peurintah Allah. Artinya tanyoe sependapat. Hana talawan Allah. Allah yue tapatéh. Ya, meunan. Sebab Allah juga bersalawat kepada Nabi. Ya, tinggai beda teuk peue seulaweuet Allah keu Nabi. Seulaweuet Allah keu Nabi, rahmatnya. Rahmat Allah. Maka sigoe tameuseulaweuet 10 goe geubalah lé Allah keu geutanyoe, karena begitu cinta Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, maka sabe geuserukan kepada geutanyoe, "Sallu ala Nabi." Ya. Kemudian hadirin yang berbahagia, pakon roh keuluwarga. Meunyoe hana roh keuluwarga, nyan hana geuanggab seulaweuet. Si Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ka habéh, hana kira seulaweuet. Beuroh pada keuluwarga. Ya. Oleh nyan, seulaweuet nyoe salah saboh syarat makbulnya doa. Ya, nyan salah saboh syarat. Itamong dalam syarat geuteurimong doa. Pujoe seulaweuet. Teutap seulaweuet. Walaupun hanjeuet neuh panyang, lagée geubaca lé Teungku Imum. Ha, nyang meunan tameudoa. Alhamdulillah Rabbil Alamin, ka habéh cit hanjeuet teuh. Lagée gurée baca, "Alhamdulillah Rabbil Alamin, wa bihi nasta'in," atau, "Alhamdulillah Rabbil Alamin, hamdan hamidin." Hanjeuet teuh. Tapi minimal jeuet teuh, "Alhamdulillah Rabbil Alamin." Kemudian seulaweuet. "Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in." Meudoa ju. Nyang peue nyang meuheuet lakée bak Allah, peugah hai bak Allah. Ya, meunan. Kemudian ureuëng nyang meuseulaweuet keu Nabi kayém, dipastikan insya Allah teungoh di akhirat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dipastikan syafaat. Penting that syafaat teungoh di akhirat. Bantuan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan le that-that fadilah dan kelebihan-kelebihan tentang seulaweuet kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe takalon trok bak Na lam syarah Dalail Khairat pun meunyoe roh neubaca neukalon kiban fadilah seulaweuet keupada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi beugalak, beulazim, beukaim yang namanya salawat, le that-that teungku seulaweuet. Bacalah. Beukaim sehingga memudahkan geutanyoe singoh. Kaim zikir, kaim seulaweuet, insya Allah memudahkan geutanyoe dan tameudoa meunan, oh, tawoe bak Allah. Ya, hana geupeuaseng teungoh teukeue lé gob meuniréng geutanyoe. Ibaca ayat Quran menjelang maté teuh hana aseng. Kaim geutanyoe deungon kalimat la ilaha illallah. Kaim kalimat nyan. Jadi watée geupeuingat lé ureuëng niréng geutanyoe, neuingat Allah miwa, neuingat Allah abwa, nyan hana aseng, insya Allah. Ya, karena kaim tabaca. Demikian juga salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang berbahagia, sebagai penutup ceramah geutanyoe bak beungoh yang berbahagia raya nyoe, lôn tuan sampaikan pesan terakhir daripada ceramah suboh geutanyoe. Insya Allah hana treb lé geutanyoe akan na pesta lom. Pesta demokrasi. Lôn sebagai ureuëng penceramah biasa, beuôk sagai lôn peuingat geutanyoe, arti jih droe lôn dan geutanyoe meunyoe mungkin, béklah ajang demokrasi membuat geutanyoe renggang persatuan. Ilôn nyan sagai lôn peuingat. Jangan saling menghina, mengejek. Tanyoe ureuëng Islam le that ka persoalan hana igalak lé gob. Bék sampai hana galak teuh sabe keudroe-droe. Geutanyoe Islam cit meunoe. Peugah lé Nabi, Islam pertama datang ghaib, nanti akan lagi dipandang ghaib di akhir zaman. Ipeugah aneh-aneh buet Islam, nyoe aneh, jih kon. Ya, jadi iboh label macam-macam tu. Dengan pesta yang akan datang ukeue, nyang lôn peuingat droe lôn dan geutanyoe, tajaga persatuan, ukhuwah, kebersamaan, tajaga. Dan etika politik, etika moral geutanyoe tatonjolkan. Bék tapriek-priek baliho-baliho gob. Nyan kon buet ureuëng modern, kon buet ureuëng carông. Bék neujak priek-priek baliho gob. 500 ribée saboh. Man 50 boh priek. Kon payah peugah haba sidroe ureuëng nyan. Nyan teumanan tanyong bak droe teuh, meunyoe rata tanyoe priek iban. Cuman saran lôn, meuseu na baliho gob inan, cit han ék takalon. Hana urusan pih seubeunarnya, lé pakon nyoe han ék takalon gob. Peuduek ata tanyoe aju inan nyan beuleu lom. Ya, meunan. Meuseu ata gob saboh, peuduek ata tanyoe aju 19 boh. Nyan saran lôn. Ilôn hana lôn peugah peue-peue laén, karena lôn teutap penceramah lagée biasa. Cuman lôn jaga persatuan syedara lôn meutuwah, meumandum nyoe buet geutanyoe beugeulindong lé Allah Subhanahu Wa Taala, beucerdas, mencermati ata nyoe, bék taeu lagée-lagée contoh-contoh hana gét nyang berkembang bak gob. Ya, teut ata gob, priek ata gob, itu tidak baik. Dalam Islam pih hana geubi ganggu gob. Nyan meunan ku. Jadi, nyan sagai lôn keuneuk peugah sebagai akhé, ya, nasihat sagai nyan. Supaya soe mantong nyang deungoe, lôn yakin dan percaya geutanyoe-geutanyoe nyoe han. Tapi kemudian teuk pasti tapeugah, tapeuingat aneuk-aneuk geutanyoe, adék-adék geutanyoe, dan tapeugah dengan cara-cara gét. Selalu saja tanyoe takedepankan pendidikan, Teungku. Ya, jadi tabi edukasi ke masyarakat, tapeucarông masyarakat, tabi bahan-bahan kepada masyarakat supaya dia cerdas dan tapeugah akhlak pakiban dalam Islam, termasuk dalam menghadapi era politik ukeue, bék sampai tanyoe persatuan nyoe pecah. Nyan sagai nyang lôn sampaikan bak beungoh nyoe, mudah-mudahan na manfaat keu ulôn tuan dan kepada geutanyoe meumandum. Mudah-mudahan Allah neuridai, sebagaimana sabe na lôn lam ceramah lôn peugah, kadang na salah, na silap, ada juga yang tidak berkenan, na hal yang hana berkenan. Bak Allah lôn tuan lakée ampôn, ya Allah, suboh-suboh lagée nyang lôn ceramah, béklah kata-kata lôn melukai perasaan ureuëng Islam. Demikian kepada gurée-gurée lôn, bapak dan ibu pendengar beungoh nyoe, Meunyoe na manfaat, nyan keuh raseuki geutanyoe manfaat nyan beungoh nyoe. Adapun nyang salah dan silap, tentu lakée meu'ah, bri that meu'ah. Semoga Allah mengampuni kita sekalian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana wal muslimin ila ahsanil ahwal. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinil Islam. Tsabbit qulubana alal iman. Tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik. Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma ij'al khaira ayyamina yauma nalqaka wa anta radin anna, wakhtim bis solihati a'malana, wa tawaffana muslimin, walhiqna bis solihin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li ahli baitina wa liman hadarana wa liman ghaba anna wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ighfir warham anta khairur rahimin. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka ya Allah amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ateueh Nabi Muhammad neutamah rahmat dan salam di ateueh waréh dan sahabat serta umat nyang Islam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabil kiram. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Sallim radhiyallah. Terima kasih kepada geutanyoe mandum nyang ka neuikuti ceramah sampoe usai dengan doa. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.